Ti April hodo amang maboto bahado bagas ni holongmu tu si Nursi. Alain pasti holongi butuh pengorbanan, butuh ketulusan, butuh keikhlasan, butuh kesetiaan. Suang-song inang si Nursi hodo inang nama boto bahado bagas ni holongmu tu si Jumi April kawan. Jangan ada embel-embel holong di sana. Ketika ada embel-embel holong, maka holongi akan dilakukan dengan berbagai kepura-puraan dan kemunafikan. Holong di roha bukan kata-kata, holong di roha bukan catatan-catatan, holong di roha bukan rangkaian-rangkaian kalimat yang indah. Alai holong di rohai ima perbuatan papahenan. Nama nukul mau nuaing jimolo diho ale pangoli Jumi April Eka Samosir. Olo doho maka jok-jok di dolem di pata. Na boto salukut doho di dolem ya kadongan na bungu di son. Na di Bangidoro Hamdo si Nursi boru si tumorang na niririt mon. Gabedongan musaripe. Olo doho maka holongi bana sian nasa roham doho bangulakon sian nasa gogom. Uhud marparange won parange na badi Arab doho ibana. Na ulo doho mga juaju doho tagaleon na. Tuk surah pemurang parangena. Jalan asotupa paulahonmu manang tadi konomu ibana. Ayema disirang hamatian hamu sugut. Molo naung sadar roham mangoloi salhut nai. Dokma olo. Nama nukun mau doho diho ale inang. Nursi boru si tumorang. Niririt ni si Jumi April Eka Samosiron pahet dongan nasaripe. Nolo doho maka jok-jok di dolo di batana ubuto salubut doho di dolo di dongan napungu di ton. Nah di Bangidoro Hamdo si Jumi April Eka Samosiron ngabis sinondukmu. Nolo doho maka holong ibana sian nasar roham doho marpangalaho na ture. Maradukon ibana doho marparangnya hon parangin abadia. Mabuan alat Kristen ho. Jalan asotupa mahilolok ko manang tadi konomu ibana. Ai ma disirang hamatian hamu sugut. Molo nang sadar roham mangoloi salhut nai. Dokma olo. Ditikion masih lehonan titin hamu songonta dani holong muna na dua. Tintini masih bol di hatok togon manang kekekalan. Hidup bahin nadang bona dan dapat ujung nak. Logam narga napi-napi tani api doi. Merlapatan materai ni persauran napi-napi tani hata di mata. Di pasu-pasu di mata mahamu. Jala di ramudi di mata. Di sorga pun Tuhan debata mabobi kamu dalam atina rohana idaham. Di dopa pun Tuhan debata mabobi kamu nyala di bangsa orkon ma samena untuk di nabi. Ini ada Bibel kenang-kenangan dari gereja HKBP Jetun. Inilah landasan buat rumah tangga kalian berdua. Hata ini debatama nagabe ujahan di rumah tanggamu. Jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pagi maaf olor hoito muli tua rade menjalor rohami iya macai sora akilala
lagi hasian tiup matang aku buat awito tulang bumi Bawa tuau hasian Bawa tuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sonako, asa tu hoto itu dilambuki Marsia jua kita, undang marsia kita Asia Rade dua Rade duru haki Majalor rohani Iya semacai soran Aki lalaki hasian tiup matang aku buat awito tulang bumi Bawa tuau hasian Bawa tuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sonako, asa tu hoto itu dilambuki